Yecba uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n Tizi Uzzu, ass n ssebt amezwaru n yunyu 2013, taɣrast-nni n tzizwa yeččuren s lketṛa n warrac imecṭaḥ d teqcicin timecṭaḥ i yerzan d imawlan-nsen akken ad merrḥen ilmend n wass agraɣlan izerfan n warrac. Leqdic i d-ittwaheggan ilmend n wass-agi i d-innulfan ass n 20 nuvember 1989, i d-smektayent azal n 191 tmura di ddunit, d leqdic amerkanti s les couleurs-ines, ttṣawer, tiktubin, ticuftin, ddwabex, les clowns iseḍsayen, yakk d isura i warrac imecṭaḥ s teqbaylit. Ihi akka, igerdan akked imawlan-nsen merrḥen neɣ ficṭin deg wass-agi i d-icebbeḥ ula d lḥal n tegnawt lɛali, yernu d ass wis sin n wass n usteɛfu, lketṛa ixeddamen, gar-asen tiyemmatin i d-iddan s lketṛa d tarwa-nsent ar uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Leqdic amerkanti nniḍen yettwahegga-d di temdint Uẓeffun, lwilaya n Tizi Uzzu, anda ara d-yili diɣen s wudem unṣib wass amezwaru umerreḥ di lebḥer neɣ le début de la saison estivale, anda ara d-ḥeḍren d imeyyaten n warrac d teqcicin imecṭaḥ. Meɛna kan aficṭi-agi yelhan ɣef yessefraḥ, ur yettɣum ara kra n lḥalat nniḍen iseqraḥen anda kra n warrac akked teqcicin ttwakksen izerfan-nsen s ccedda, tiswiɛin n lwaldin-nsen, tiswiɛin s wayen i sen-id-yezzin. Aɣmis Lwaṭen yefka-d ass n ssebt azal n 915 lḥalat anda arrac d teqcicin imecṭaḥ ttwarekḍen izerfan-nsen. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid.